Tá mé díorhasteach ar na hooker pointí mar a cursaí Earcaíochta, na rudaí atá mar cinál méarú, do daine go dagan an rud timpeall bliana níag bliana agus go néanamuid dearmid faoi cuid gona nósna atá le leannacht agan bliana níag bliana. Agus fógann se sin freisin. Mátá ceist agad i do scoil féin, nó mátá gné éigen den Earcaíocht nach bhfuil clúdathe agad. Fógann sé go bhfuil golóir deisina an agus nach mai brú ama orn ag déir an teisisin seo do chuid ceistenaí á freigarthe mar chuid an sesiún anocht. Tá mé tuiscannach freisin agus ag léir go sunraach don daine a bhaid a brathnú siar ar an bhíseán seo ar lína. Mátá duine ar bit i brathnú ar an bhíseán seo is scoil nach bhfuil faoi fáiltriúnacht an feras pátriúnachta, nó mátá duine ó bheanscoil a brathnú ar an bhíseán seo. Cuirtear an session seo a láthair le bheith an oiriúint de takeíochtaí agus de chuir an feras pátriúnachta, ach ní gádaid ach na tugartí sin a chur an oiriúint de cóhéacs féin do bheith an lán luach all as an session seo. So le sin mar hús, bogam raig gotí an céid lein an eile chun tús a chur le cursaí agus brathnú ar chlár an crunethe. Seo an sé bhéir a bhaid pléite agamsa in san session seo a nocht, ba mu sé tosú amach go brathnú ar an amlína Earcaíochta sin an bhléin mar thosaíonn sé agus mar cuiicníonn sé ó thaobh na Earcaíochta de. An planál chun cían a dhéanaan príomhidí, agus ní rud é sin a tharlaíonn ar dáta faoi le, bí mu planál chun cían bunathe ar afrathe ar cursaí fórne agus an líon daltaí agus golóirí eile, agus ba mu sé tucail isteach in san méid sin sa session seo. An céad dá céim eile buinn siad leis na panéal, agus an níog sin ba mu déine comprád beag mar eile cursaí mar bhaineann sé le ceirte panéal ar gomrád le ceirte CID. Bíon marvel ar príomhidí agus tá se seo briste suas ar bhealach anna bhn úsach tásúla agam a bhog sohiice. So ba mu a brathnú ar sin. Agus an mér dearnacht an session seo ba mu brathnú isteach ar na takeíochtaí de phríomhidí agus de cathaoirligh, ach tá an mér sin ag díú in ná riire ar cursaí mar bhaineann sé le jabanna a ógart, na comórtais oscailte, cad is gá a dhéanamh, agus ag brathnú chun cín don séisiir Earcaíochta agus fógraíocht a bhaid a tosú go lua céir atá an anún. So I bog raig gotí an céid lein an eile, tá muid ag fécint ar an amlína Earcaíochta. So an bhliain Earcaíochta, thosaíonn sé i mína saona gach éon bliain. Thosaíonn sé le teacht amach an chumarsáid an riine idechas margheall ar múntrí atá le iartas a dhéanamh ar an panéal forlíontoch. Tarlíonn sé sin i mína saona gach bliain, agus do múntrí atá an cursteach ar na ceirta panéal sin an céad céim de Earcaíocht an céad scoilbhliain eile. Nuair bhogam is isteach gotí an bliain féilear an nua mí anar mí feabhra, tugann an céad cumarsáid eile amach an ráinidechas leis an schedule fórne, leis na formacha chun acór dhéanamh, chun iartas dhéanamh rudí agsúla, an gná riomfos mór fadála é sin le curriculum, le seachas curriculum ach le curriculum Earcaíochta na bliana sin, tugann sé sin amach ag tús na bliana féileara. An céad céim eile an sin ná an panéal bún. Tugann an panéal bún amach i mí abrán mór an cuile blian, tá an panéal bún tugad amach i mí abrán na míos sa seo, agus tá an panéal bún áglána de réir céile agamsa mar ifigach panéal ar son an áras. An céad céim eile an sin ná na CIDs. Má tá múnseir de scoiltrééis chuirteach ar ceirte CID. Dheoigh siad freigra améigean na mí bealtaine freigra dearfach nó dúilteach, ach ní hagann siad ar aon lá amháin, bíonn cúpla míle iartas an agus bíonn ar ifigí na rinne teagháil díreach a dhéanamh le gach múnteir go héanaach an sin. So is de réir céile a hagann an cead nó an dúiltú maidir leis an iartas a ceirte CID. An céad céim eile sin an panéal forlíontoch, tugann sé sin amach i mí bealtaine freisin. Im lína tá muid agsú leis go mbeidh an panéal forlíontoch ag teachtamach faoi chéad de lá, sin an 8 lá 10 go mí bealtaine. Agus an sin an céad méar eile ná jabanna a ógart na comórtas oscailte agus é sin ar fad. Bíonn cead ag scoileanna jabanna sealadacha a ógart ar an lá a ilsítear an panéal forlíontoch. So tá cinál trascur ó pointe 4 agus a 5 an sin ó thaobh an amlína de, tarlaíonn golóir ó mí bealtaine agus leanan an obair sin a ráig tríd an saoire agus do folúntas atá fós fullmh ag tús na scoilbhliaine leanan an obair a ráig go dtí sin.
An pointe déireg an sin ná cinál críoch leis an líon Earcaíochta. Agus an lá déireannach gur féidir le scoil ar bith múnseir a cheappa folúntas atá buin ná an céad lá scoile tar éis bhrisin na saona. So an rud atá i gceist an sin ná má airíonn múnseir as postbún atá acab. Is féidir is féidir leis an scoil an post sin a lína mar oiliúntas bún. Ach in níog an abermís an séolá go mína saona más é sin an céad lá scoile tar éis an bhrise, ní féidir an post sin a lína ach go bháin mar chunra terma seasta go dtí dearan na scoil bhliaina sin. Ní féidir é a lína ach an irid mar ionadíocht, mar níl an duine sin ag déana ionadíocht ar son ball fearne atá buin. So I bugar a roi go dtí an céad céim eile an sin an planál chun cín, cad atá le déana a bheith príomhaidí agus é sin ar fad. Tá go leor le chur san áireamh agus chuir muid na pointí ar fad ar an scáilán le chéile an seo inis. Nuair tá tú ag fécinint ar céine sunraí a bhaid a bailí i a scóil agus cábhfuil de scóla go le bheith seaamh ó thaobh cuasaí fórne an céad scóil bhíon eile. Tá go leor le chur san áireamh an sin. Ag tosú amach leis an schedule fórne, an bhfuil an cómheas ag athrú an bhfuil sé ag titim go titim a ríis an bhfuil sé go titim go Burgess fithe in aige hain mar hampla imróise sin tionkur tríd an scóil mátá 2K, 3K, 4K delta agat. Na lasathe ar uaireanta idircha speisialta, mátá ardú nó titim ar na thuaireanta idircha speisialta i a scóil, imróise sin tionkur ar clusters ar jobban a lánaimseartha a bheith a scóil ó thaobh an líon jobbanna atá agat a bheith a fás nó a titim agus mar sinnde. Curmid san áir freisin ar listan na bríomhaidí an seo daoine atá dul ar scur, daoine atá dul ar íosacht, daoine ag dul ar thoscarma agus mar sinnde. Tá sé táhaach sílam lua ar na pointí seo maidir le íosachtaí agus sus na garma agus mar sinnte. Tá sé multa go hard agin gur cógamach policy ag an scóil maidir le sira ón obair. Tá templaid go folasaí ar an si vigilín ar leathnach na bolasathe faoi polasa coitianta agus legan sé amach an líon sus na garma mar hampla a bh ceadathe agus mar sinnte. Léironn sé freisin cé na critéir a bhaid me go mór banistíochta i gás roihéalamh. Bhín an planil bhín an policy sin fuilsethe agus leléomh ag múnseirí sulla mai an spruchdáta is stig. So tegan na múnseirí gohfuil policy a go bheith áchar a bhaim agus is cuil seans go mbeadh múnseir an cruthú nach bhfuil chothm na féine áil acu mar leanan scola policy hain. Mar bhfuil éon policy an agus go lecan an beir banistíochta cinnti cinál ad hoc, fágann sé oscailte go mbeadh ceistin na curtha faoi ar cén bonús a bhíag an scóil iartas a ceadú do duine amháin agus gan é ceadú do duine eile agus crochén sé risca áirithe margheallar sin. Gan éon áras is gá bheith ansúil ar faoi na múnseirí ag fille ar an scóil. An tam seo den bhliain ba chóir gomach is ag príomhaidí cé na múnseirí atá amach an scóil agus atá le fille. Mura ra ein iiritas an ar sira nó sus breise ón obair, bítar ag sú leis gohfuil an múnseir sin chun fille ar an obair. Ach uaireanta cloisiom scéalta ó phríomhaidí gur an múnseir seo tá siad hala Dubai, saoil an mhaid amháin agus tá múnseirí na scoile ará leis a bríomhaide, leis ní seansar bit an gohfuil an duine sin chun fille ar an scola mí meán fór ná bíag súla sin. Ach ní féidir le príomhaidí bheith ag pleanáil timpeall ar gossip a coolcain sin á rire, is gá cinnti ag ghlacha, is gá a bheith soléir, agus baid tú anna bhuíoch ag clistáil ó múnseir ag an tam siúd an bhliain nach mai siad ag fille agus a bheith in an pleanáil timpeall ar sin. Seachas bheith ag fáil amach go mí lúnasa nuair bhaid tubar na múnseirí mór an fulla bheith an am sin agus go mbeadh sé tharbh deachar agad é sin dhéanamh. So mulamid sa cóthaíoch seo go rockí príomhaidí a deagháil leis na múnseirí atá anonymous a bheith ag fille agus a chora a hosú lo module a ra na rangana an céad scoilfhín eile agus mar sinnde díreach chun a cinsú bhfuil gachtainna ar an tuiscin céine agus nach bhfuil aon lasathe ná beidir bhfuil a múnseir ag gur buga a bháit amháin go háit eile agus nach bhfuil siad ré leis an litir a thuirt go bheith ag gaiir as go fólín ach gurbééis sin an mína tá acu.
Tá leis an tuiscin fiú an méid sin tuiscinna agat, tá tú ábal a planal chun cí níos fearr a dhéanamh leis an tuiscin sin a bheith agat. So a bogad a raig an sin, tá cúpla rud eile díreach luaite ag an mún sin ó héobh na cnúsaigh, rulachán measta má scoil ferbertha atá agat, nó má scoil bhfuil an líon céine daltaí acu ach go bhfuil puist bhreise in ná an scoil marall go bhfuil an cóhheastrééis tiitim, nó marall go bhfuil churagás na puist go cad a gléinstúirthú na panel sa láthair ag go bheith lunathe a scóil. Tá fós roiint glúiseachta an maidir le panel sa láthair agus mar sinnte, agus má aonn tú sin fáin tú buntáistí breise mar leis na bíalfáinne breise na puist freigrach le breise agus é sin ar fad. Má tá acóirt le déanamh agad freisin, bechóir a bheith sa lúpa i a hiiscint faoin líonróla bhaid agad. Go dtí go bhhainn tú freigra cinnsethe ón ráinideachas faoi cé acu anhfuil nó nachhfuil acóirt ceadathe. Is féidir teagháil íon lumsa sanifig má tá acóirt á olbhú, tá mar tríéis take le roiintbá scolanna agus tá cinál template agan go bhféidir sibh úsáid chuna an tacóirt is ládra i chuirteach chuig an Rhein. Bhí cinse go gléonn tú leis na spruchtátí sin an 10 pointse eile. So, I bogad a ráig inis go dtí an panel bún. Tugtar an príomh panel nó an panel imlunathe ar an panel bún. Is panel go múnseirí buanna agus múnseirí go raibh CID acu hena féin, sin na múnseirí atá ar an panel áirithe seo. Is daoine iad go bhfuil post, go bhfuil siad go scoil ina bhfuil post nó puist á cáiliúint ag an scoil sin agus nach bhfuil foilúntas bún eile sa scoil sin. So, gan éon rud mí ceart a bheith déanta ag na múnseirí sin tá an post atá acu á cháiliúint agus ní léon rogha eile acu fannacht in san scoil bhfuil siad mar bhfuil duine ag dul ar scóir na rud ag an na cinál sin. Is panel náisiúnta atá ag an first pátrúnachta agus bliana ag bliana feicimid an pátrún céine. Buineann an panel bún le scolanna go príomhá an gáileamh agus a dún an gáil. Cudna gon tír ina bhfuil an déanaar ag tiitim nach bhfuil mór an ghail scoilna ar scat a chéile an taobh sin, agus nuair a thugad an panel sin amach leis na múnseirí sin, bíonn roimhna an. So má tá múnseir de scoil sin, na mátá tú a plé le múnseir go bhfuil cearta acu ar an panel bún. Bíonn roimhna an. Is é an spruc atá leis an panel bún ná job bún a fháil don bhúnseir. Ach ní hééis sin an taonrá atá an, agus go minic marall ar a chuí a míon rudaí ó thaobh déanra agus gantanas foilúntas in iarthar na tíre go príomhá, fágann sé go míon salúpa go tastáil ar an dáthaobh. Uaireanta ceaptar múnseirí isteach a job na sealadacha, is féidir le múnseir rogha a dhéanamh a taistil go háit ag an eile sa tír, boga ón iarthar go dtí an uirthar, is féidir le chuid cearta a aistriú go panel eile mar hampla panel an aspect áitiúil. Is féidir le chuid cearta a chur athló le haon céin go na roghanna eile sin, seachas job bún, nó is féidir le sus garm a thógáil don bhliain. Cibé céin go na roghanna sin a hitin amach leis an múnseir, ba siad arás ar an panel bún an céad bhliain eile, ba siad ar an panel bún go dtí go bhaigtear job bún dóibh. Tágad an panel sin amach mí abrán, mar deirm sis panel náisiúnta anna I gás an first pátrúnachta, tá scoilna agan I trí chunda is fihead, so tá réimse leathan sa lúpachta an sin ó thaobh an múnseir tá sásta boga go háit ina bhfuil job bún ar fáil dóibh. Bíonn an panel bún cinál bailí agus an úsáid ar feadh trí seachtaí nó mar sin. Tá muid lár an tréimhse sin agus is ar an ábhar sin go bhfuil muid agsú leis an panel forlínta go áil bhí chéim 10 lá. Agus nuair thugad an panel bún amach, mar go mbíonn beidir ceathúir nó seisear ar an panel bún in aghaidh na bliana, sucraíonn mise teagháil díreach le gachtainna den na príomhaidí le na muineann sé agus gachtainna den na múnseirí atá ar an panel. Déanam sé sucrathe a chur a bhaim ar bhun ar bheann duine go duine. Ní gá dó phríomhaide ar bit a bheith burtha faoi panel bún ach go bháin má hagann mise I deagháil ló chun deisina fostíochta a phléileo. Bogad a ráig just go dtí an ceist dearnach atá ar an sléinn an sin, seo an ceist is mó a hagann chun cín chula bliain. An ceist atá an ná, mátá foilúntas I do scoil, agus mátá múnseir I do scoil tríéis chuirteach a ceart a CID. An bhain múnseir ar an panel bún, an job sin chun cín ar an múnseir in bheannach atá ag chuirteach a ceart a CID.
An freigra atá an ná fáin dómhúntear in bheannach an folúntas atá a scoil chun cín ar múntear tá ar an panel. Sé an cinál an conceap atá taobh go sin ná ní léon maithas múntear ó doscoil a bhog amach go scoil eile ar bhatha le múntear éagsúil a bhga isteach. Bí níos lú bogad timpeall a gceist leis an seasta sin. So ar bhatha leis an soléireachta sin an rud a Harlíonn in san cás áirithe sin fáin a múntear le ceart a CID túsáte is ar mnús go bhfuil folúntas bailí sa scoil gur féidir le múntear iartas dhéanamh ar ceart a CID sa cédal síos. So le bogad beidir raig Carl tá ceist ar an chat an sin agus mud a caiint faoi cuasaí CID ag go buinte seo agus a ceisttá nó an dagan an córagras ón rain faoi CID a dagad sé chuig an múnteoir nó chuig an scoil. An scoil. Cuirtear an scoil ar an ólas mar ostóir don bhúnteoir go bhfuil na cearta sin bunta orthú agus is gá tá sin mar ceangaltas ar an scoil bearta dhéanamh bunathe ar na cearta sin a bheith fáite ag múntear ar oiliúntas a bheith sa scoil. Sin go bra agus just churála gach duine atáirlína a nocht má tá ceiste an just cuir sa chat é, má tá sé rúnach léontasteach agus ceiste chur ag am fuiile déanaime é sin seach sin fanamí go dtí an deire agus éon ceist nachhfuil freigra rockabí tríd na gceistena sin ag go bhainte sin gur magad. Go hála. Bu go muidir roiig inis go dtí an céid léon an eile agus buine sin leis an panel forlíontóach. So an spruchatá leis an panel forlíontóach ná buíocht a bhaintteach do múnsaí a bhfuil a ggóhan servíise chutha isteach a go hena féin. Is gá go mbeadh trí bhliain go servís déanta ag na múntaí le bheith in an iartas a dhéanamh ar áit ar an panel forlíontóach. An pátrúna eicemid le tamil do bhlianta ná go bhfuil a trumlacht na múntaí ag lurig ceart a CID in ní gá bhliaine seachas a bheith ag fannacht trí bhliaine le chuiristeach ar ceart a panel. Mar baimid déana tagart don mar cinál cupráid idir an dá cinál cearta sin ar ball ach ag bug a ráig go dtíine cé pointí eile ar an sléin an seo. An rud atá gceist leis an panel forlíontóach ná bíonn salúpacht ag múnsaí faoin áit go mbeidh siad lonathe. So mátá cearta agad ar an panel forlíontóach, is féidir leat a bheith ag obair an lá clia agus is féidir leat cinál úsáid a bhaint as an panel forlíontóach chun jobba áil an mhuineáin nó curcaigh nó mar sin de. Ní léon gá go mbeadh folúntas in san áit na bhfuil siad chun chuiristeach ar na cearta sin ach tugann cearta panel cearta dit ar oiliúntais atá buan a bháin. Ní thugann sé cearta do bhúntear ar jobbanna bliana, jobbanna sealadach de aon cinál. An ceist is cotínta aimmuid faoin panel forlíontóach ná má bhfuil aon múntear i do chundaí, nó bhfuil aon múntear taobhstíte 45 km ó do scoilse, an féidir leat dul ag fógart do chuid jobbaní go léir, agus é an freigra tá an ná is féidir. Ó bríon panel forlíontóach an first go hanamhá agus glantar leat na chundathe lastigh de lá nó go trééis don fanil teacht amach. Fágann se sin go bhfuil na scoileanna sna ceantracha sin ar fad in an dul ag fógart gach job buan, forbhartha, sealadach agus mar sin de. Do na scoileanna go bhfuil job na buan acu agus múntaí ar an panel forlíontóach is gá teagháil a dhéana leo chun an deis fostiíochta sin a phléló. Is gá an panel le glanna go múntaí ins na folúntais bhuana chun gur féidir le na fuileach go jobbaní a ógart. So bug a roiig go dtí céid sé an eile tá ag fécinn ar an comparáid seo idir ceart a CID agus ceart a panel. Tá an colúna léapléad le ceart a CID agus mar ecinship is gá gábhlín atá ag teastáil agus is gá gomach an gábhlín sin gábhlín a bheith déanta as a céile agus in san scoil céine. Le ceart a panel ní heastíonn ach gomach an servís chutha isteach ach tá níos mó servís ag teastáil le bheith a digital chur isteach ar na cearta sin trí bliana. Tugann na cearta CID cearta dit ar folúntas de aon cinál sealadach nó buan agus mar sin de ach tugann sé cearta dit ar jobbanna atá in san scoil ratha a bháin, ní aonn tú cearta ar oiliúntas in aon scoil eile le cearta CID. Le cearta panel tugann sé cearta dit ar jobbanna buanna a bháin
ach in ein scoil faoin foras pátrúnachta. Agus sin é go bunúsach, ba hin arála príomidí má tá si ban an cuioine just ar an méid sin go difriochtaí idir adrathú tá na bunfuintí ó thaobh céirte arolalas agah. Tá rana eile an a gcónaí ó thaobh céirte a eistú go panel eile agus mar sinnte ach is gá in á rire teagháilíon lumsa ag an buinte sin, so ní rachan is teach ní bhainnig tucail go ródáin ar heisiún ar lína an cinál seo. Tar deagháil lumsa le hen ceist an cinál sin nó le cása betá tiite amach a scoil féin agus ba mise in an cóla chur bunathe ar an sih áitiúla tá agah. Just karma glimmy me isteach an sin mar a Harlíon drasta mise ar cuasa module Earcaíocht ag an dara level cúpla mío hin agus masan go bhainean na riile céine module cuasaí CID. Louis tú an sin do gcuoine dul i deangáil leatsa chun an rud a phlé agus masan bhfuil sin tábhachtach. An rud atá ag bar an sin module gábhlí ná sa chéile. Níl sé sin fear i gcónaí. Buineann sé le cén sort conra atá an duine, so mar hampla má táú ag déanamh clúdach de hir Marcus nó ísach na rud go mar sin tá implachtaí ann agus tá rialacha dúchta danganna ann sa Kirkland module sin. So is sto ní mór do phríomhide a bheith cuairmach faoi sin agus béidir gan a bheith ag tuairt le fis do gcuine go jockey CID go chuir ibriach mar tá factóí eile i gceist leis go maith. Go hálan sin déir leis an saoin an sin agus tógann se sin muid go dtí cinál na takeíochtaí atá an. Ní me ag gíire dulasteach go róbheoin nó an umarcha ama a caitheamh ar seo, mar in á rire do príomhide nua ceappa tá gach áis deartha ar bhaithe le nééis seo a dhéanamh cho simplí agus is féidir, agus do na príomhidí atá in íog na náisina seo a úsáid bliana is mearúchan atá san óla seo go háirithe. Má tharlaíonn sé go bhfuil tú déine múntar ar aircú. Is cuma céin stád ag go bhfuil tú ag an tús ar fad an próisis ó thaobh nó beidir pointse gearlas tú lán an agalmh ag gíre ceapachán íon nó mar sinnde. Go forrastá í clicáil ar an cnapa achfaní atá aibhse ag go mar an sin agus clicáil ar Earcaíocht. Nuair hagann tú ar leithnach na Earcaíochta na cnapi seo na cnapi curcra ag tú i lá an leithnig an sin agus raníonn tú an cinál falúntais cé atá á aircú agad. Nuair clicálann tú ar múnseí, tugann an sé cnapa déag seo anuas. Is mór an méid é tuigim ach an rud atá is dóil an buinte amach agan ná tá muid gíire é seo a dhéine cóhéasca agus is féidir ar na beird agalmh an próisis an leanúint agus é leanúint gart gan an dua a thuirt arthú gach uair na Kirkland na rialacha agus é sin ar fad a haingtamach. Tá muid na tréis na náisina seo ar fad a dhearra ag cur san áirimh na Kirkland is déanaí na rialacha ar fad gur gá an leanúint agus an deachclaachtas cóladí agus cuilehoirt. Tá sé a bhaimar na cápéisi ar fad an seo, tá sé leice amach an ord ama. Tosíonn sé le grafaí a cruthíonn ar bhein ansóthaige céine céimna tá le leanúint mar hampla ó thaobh fógraíocht agus mar sinnde. Góil sé tríd na céimna ó thaobh gearlas tú cur an aglah na cápéisi don na haglah féin ó thaobh ceistena bilog mar gála agus an sin a ddridim leis na gníomh ar aglah cad atá le déanamh ó thaobh cead an borda áil, cead an uirse áil, litricha a cheolamach chuid na daoine teris go puist dúil puist, and then na firmacha tá ag tastal leis an cearpachán a bheith déanta go formáilte firm cearpachán riomhasú Medmark agus Cunra agus mar sinnde. So one-stop shop atá an le gach áis is cuma céin duine atá le haircú is cuma céin sort falúntas atá le lína agat tá cuilehoirt leice amach an sin. Agus ar an céid lein an eile, tá dtír blase. mé ra go rééis Cormac just se trahul for mis ceist an se ní go generalta ach dé a comsa bhfuil na hasisina seo ar fáil de gach scoil sa tír nó ddíireach le haig scoilna an áris. So na hagfaní seo mar bhfuil ar scoilna ag íoch gasú tá siad an de scoilna an foras pátrúnachta tá go lór áisina ulbha agan chun an méar cinál casta agus fadálach seo a dhéana có simpí na scoilna an méid agus is féidirlinn
ach is áisina de scoilna an first patrúnach de iad. Ní hóldum cé na háisina a churann na pátrún eile fáildag chud scoilna, a dúir mar hiiscinne beidir nach mó na servisi có cuimse hachla seo, ach tá muidir trééis in eisteach díanamh, mar is rud é a bhí á éileh ar bríomhidí agus bhí muidir géire cinál amachcha seachan seo chun gomach an na háisna seo ar fáil de aon scoil éonar a bhog sé tastal. Is gá bheith lugáilte isteach ar an Vigiline agus tugtar sunraí legáil isteach dar scoilna amháin níl teacht ag scoilna nachfuil fhí fátrúnach an áras ar na hachfaní seo for réir. So, díreach ag brathnú ar cad atá a cuid na cápéisi sin, Tá díreach éis iad seo a hairn amach mar cúpla sampla go hansciopig. An legan seo ar clé, seo an cé ceire pointse faoi conas job ógart. Do príomhaidir nua ceappa go cinse, nó do príomhaidir nachfuil tar éis post a ógart le tamil do bhlínta. Tá sé seo ag leagad amach ar bhealach ansoléir cad atá le déanamh. Onas nach mochar tócailt tríd an cinál cápéiseach fadálaach de cuid na rinne agus é sin ar fad. Tá suircha san effectrééis sarjob í dhéanamh go é seo i dheangnú sios agus a leagad amach ar bhealach Harbheith suhéice agus i bog a roiid gotí an áis sa láir an sin, nuair tá tú féicidir de ceist na samplacha, bhí ceistena i gcónaí ar fáil a híomh an airis, ach seo ceistenaí atá nua. Tá an seansan nach bhfuil aon duine príomhaidir tá fécint ar an bhí an seo tar éis iad seo úsáid. Tá siad briste suas agin leis an leanúnachas a bhí anna gcónaí. So ó thaobh gearlistú, ó thaobh ceistena aglah, ó thaobh bilóga marcála agus mar sin de. Tá leanúnachas an ó thaobh na réimsí a bhíon le lé chun iartasóirí a bheas agus mar sin de. Agus sampla amháin an seo aglah do bhún seir réimse a dó inúlach garmúil, tá sé briste sios níos mó fós ar thaobh na lámh clé. So ó thaobh an inúlach garmúil, cé na fóréimsí go sin atá tábhachtach don post áirithe seo sa scoil áirithe seo. An é go mbeidh dúchláin le sóra go mún seo agus gur gá ceist na curfaí sin, an é go bhfuil go leor ibre ag dulasteach ó thaobh cuasaí planála de, chun gur féidir lí na réimsí sin de ceistenaí a phiúch amach go simplí sib féin agus sib ag brathnú ar leathnach fád a ceistena, agus níos mó fós ná sin tá muid trééis na thucar ocail i ngach ile ceist a aibhsiúin sin. So nuair tá tusaigh síon sin, réile ceistena aglah a rana an sin, tá sé cruthaí cóhéasca agus is féidir sílam na ceistena is arúnaí a phiúcha amach an sin. An fágóil an tríú íomhá seo ar thaobh na lámh deise an sin ná, sílam gur bééis seo an áitis mó míthuiscine an i meas príomhaidí cathaoirligh agus mar sin de. Tá an bord aglah tar éis na aglah a dhéanamh, agus tá siad ag géar bóga a roiganis leis na ceapachán. Is gá an bhord aglah tuairisciúd an bord banistíochta faoin próséis a bhí rite. Ní gáidir bheith burtha faoi cad atá le rán ó cad atá ag teastáil, úsáid cápéisi an airis na cápéisitá an síomhann sin, agus ní féidir le dul ar stré. Ní le déanamh an sin ach na bearnaí a lína isteach ar an gápéis seo agus é sin na cheoláraig ag an bord. Níl se riomh nach crunú bord ag léoch ar watha le cead an bhéir a lurg múnseirí a cheappa ag an mun levéil, agus ar an ábhar sin is féidir an tuairis seo a choláánú agus a cheola ar riomfos chuig na buail beard ag íre orthú ceada áil Joe-blogs a ceappa mar bhúnseir bún agus mar sin de. So sin cinál just blaise den méid a dheoidh tú, taobh stig den sé cnapa déag ar an Vigiline module sin. An sin an déirnach táid just i ddíras ar cuid duine beidir na botú na tháinig an solas le bliana nuas. Ar watha just ard a haingt orthú chun gur féidir na rudí áirithe seo a cheachant. An céad pointse ó thaobh conarthaí agus mar sin de. Na conarthaí atá ar Vigiline tá siad arás, tá siad ancuimseach ba an beard an cuimsethe agus tá chud a scoil faoin foras le bheith ag buint úsáid astab. Ach tá termíocht don tú mar go léadóirí a scríomh sin. Uaireanta tugann míthuiscint ar daoine maidir leis an foclaíocht buan versus lán aimseartha agus sealadach versus páirt aimseartha. An rud atá i gceist le buanaíocht ná ghfuil an job seo ag an duine bliana nig bliana nig bliana nig bliana go dtí go déan siad ar scur. Is lo an job sin go buan.
An rud atá ag gceist lán aimseartha, sin chur síos ar na huaireanta ibre a churans an duine sin isteach gach seachtain. Comát na sin, an rud atá ag gceist sealadach ná go dtiocfaí deire leis an fostíocht ar dáta faoi le. Agus páirt aimseartha, níl tú a ggóil a bheith ag déanana seachtain omláin ibre mar cuid den fust seo. So le múnseirí, más múnseir atá ag ggóil a bheith ag obair is scoléigean go deo agus ag obair fithe cuaig uair ag na seachtaine, sin bún agus lán aimseartha. Is féidir leat a bheith bún agus páirt aimseartha, is féidir leat a bheith sealadach agus lán aimseartha, ach dír go bhatha leis gan a bheith ag meascas suas na termí seo. Bún nó sealadach agus lán aimseartha nó páirt aimseartha. An deire pointe an seo agus seo rud gur gá de scoilna a bheith anna cuaramach faoi mar déiteach go gcóraach se seo roinn triblóide. Má tá múnseir de scoil, bhí cás an sin is cuimhan lom an bhíonn se caite, bhí Joe Blogs a gobar mar múnseir a scoil bheog. Sár múnseir ag gobar ar chunra bliana, an tain ar an bhforann agus bhí an príomhise go mór a géire an ball fearna seo a cuineáil ar cúiseanna ó leis an snámh agus cosint leanaí agus an seansa thuirt the múnseir do na daltaí féile mó fear agus ó bhná agus é seo ar fád. Bhí go leor cúiseanna an. Ach ní cúis ar bith aon céint na rudí sin múnseirí a chuineáil a bust. Tágann deire le chunra gach duine ar chunra terma seasta nó aon ostíoch sealadach, tá deire leis, agus mátá an duine sinna go le bheith a ostathe is gá either ceirte a bheith acu, ceirte panel nó ceirte CID, nó ba ar an múnseir sin curasteach ar an fholúntas trí comórtas oscailte, agus bheith ar an iartasóir is láidir ar an lá ar watha le fille ar an post. Is fostíocht as an nua a bhaid an éanú lá is tríocha sin, ní leanúnachas ón seanna chunra a bhí acu. An tríú pointe an seo, uaireanta tugann mearbhfuil ar príomhidí marall go bhríonn sé bailach amháin agus nach na bríonn sé an bailach eile. An rud atá i gceist agam ná, má tá tusa tar éis post mar ar chunra terma seasta do bhúnseir a ógart. Agus idir an dá líon, sulan éanann tú na haglah, fáinne tú amach goil duine den na múnseirí búna ag gairí as ar de uireann. So, tuigeann tú agus tú ag síon sin lán an aglah, go mbeidh job bliana agat agus job buana agat. Agus tugann múnseir den céad sco isteach an doras ag déine aglah, agus tá tú rála féin iniag an duine sin aglah bhéanamh, ba bhrá an rud é an múnseir sin a ceappa an seo go bún. Níl an rogha sin an. Níl cad agat múnseir a chuirteach ar job níos sóisiúraigh a ceappa I fholúntas níos sinseúraigh. I bríonn sé a bhfuil ar slí. Má chur an múnseir isteach ar job buan mar shampla I do scoil, tá tú anán, gan éon aglah eile na gan éon próisis eile, tá tú anán, má fricinn siad an caighdeán ar an lá, tá tú anán post de leibhil níos sóisiúraigh a thairiscint dó ach ní féidir post níos sinseúraigh a thairiscint de aon duine. An sinseúireacht an seo obviously post buan an rud is sinseúraigh, an sin chunarthaí bliana chunarthaí terma seasta, an sin faoi sin tá chunarthaí ar gear am ar nós siarmhárach ar siarmhróteachta agus é sin ar fad. So, I bog a roiige dtíon ceathrú pointe an sin pristragruachta. Tá nós na an a bhíonn coitianta an chun múnseirí ceappa, tá nós na an atá coitianta chun CRS na ceappa agus tá go leor roghna an maidir le fur an eile a airciú. Ach nuair a thagann sé go fada le pristragruachta a líne, agus is rud tráthúil é seo leis na pristragruachta breise fógartha le déanaí. Is gá dit an ball neamhsplach don bhórd aglah a airciú ón liste atá aonta ag an first patrúnachta leis an INTO. Ní féidir díreach an príomhaide áitiúil eile a álas teach an doras, ní féidir duine aáil atá féife ar liste eile de cuid an INTO. Tá rud amháin ceadathe agus sin múnseir go leis go ball neamhsplach a ceappa ó an liste atá cuinithe agan san ifig
atá aontaithe idir an Foras Pátrúnta agus 9TO, seo daoine atá tréáilte ag an Foras agus 9TO, agus ní léon rogha, ní léon salúpach faoi sin, má haintear a roiig le duine eile ar bhór aglah agus má dhéanaan duine ag an acóir nó gearán faoi sin fóg an próisis umlána ar athló agus fóg ar an scóil tosú ó nua leis an bhfuilúnta sin a lína. An cúpla méar déirnach an sin, an form a hain is gá cead an fátrún a lura chun aon ceapachán stát muoinethe a dhéanamh. Tá sé tharbheith simplí, cholánan tú an Jack formar lína, tógann sé 50 second agus seolfar freigra a rashthugad go hanscopi gweanón ifig. Tá puinte amháin eile sílam ar an ceiste actually níl, níos fearr fós, tá sé sin cear go leor. So sin déire leis na sléanán an seo. An bhfuil aon duine ar watló teachtasteach le ceiste bit a bheith freigrithe, is féidir ceiste scríbhasteach sa chat, is féidir lámh a chur an airde agus is féidir leat leirt ar camera. nó má tá tú ag iarra freighreáil ar ceist gan a bheith ó scór le féachana tá fáilte ró rífos a cheola go córamach ag foras.caí. Tá gacrúd ciún. Is iontach an rud é nach bhfuil ceisteannaí an, but tá fáilte rompú. Deirg linn é seo a clúd taobhastú de tro a cuaig nóméid ar watha le spása ágáil díobse freighreáil ar aon gné breise den Earcaíocht nach raibh clúdathe. Bhí mise just ag dúr isteach ar cuid na hoocar foinsi mar bhaineann si le Earcaíocht in san session seo. Mura bhfuil aon ceistán is féidir an é ágáil aige sin, gaim se buíochas líb as teacht ag an session seo. Agus mar dúirm se mátá aon ceiste le hagan a níos, teir deag bhfuil san ifig ba mé ansás de ceir a líb. Ru míle maith go agus slán. Cormac ceist bháin agam mas féidir le mé a cábhart. Yes, yeah, a roiig le Paula. Gá ceist topi. So cage count reach in Orthgolf Emlina by postbúin/post mar las prívide le fógart. Okay? So in san cost sin Bayern a bheith cinnte go bhfuil duine ar an mór dalgalibh atá ar panel an 9TO agus panel an Foras Pátrúnta, yeah? Yeah. Okay, so curhi moonchori sa skull isteach ar an bust agus curhi moonchori an taobh mwe isteach ar an bust. So má Irene le moonchor sa skull an posta all bepu ag dul go dtí an darna duine ar an bannéil sin in ag na aglah an méach chun an post no. An é go tú fiú amal cad moonchor a ceapa mar moonchor ranga ó agalah de post mar las fi vidge. Yeah, because tá post nua agan am lína, so agus ag an am céine is, táid a glóir las prívide. So má Irene le moonchor sa skull post an las prívide aáil, ní bhaid ma duine moonchor nua aáil. By gá agad Paula, próséis námsblach wai seo aáil chun a moonchor a aircú don skull. An rud a bhaid sa teirlú ná leis an folúntas mar las prívide, by na ceistena le míorháinde a raunú. Ba se sinnig dúr was teach ar réimsí banistíochta, ceanasíochta, an stup seo ar fad. Mar réon le rain ceistena ó thaobh múnseoireachta de agus banistíocht ranga agus é sin ar fad. Ach, is post de cinál eile a bhaid ar siúla an múnseoir ranga, ní féidir leat agus ní bhaithnig mulla íireachta dhéana teacht ar bhúnseoir trí commórtas chun las prívide aircú bhfuil is agad. Gárod omláin agsú atá gceist, so tá tú ag fógart le las prívide. Agus déanaí sin a dusach. I dusach, an caiid tú fannacht ar na turthaí sin then, because seans má tá duine an tíb an agat nach méid tú ag leir an múnseoir eile. Go díra. Yes, gur agat ceist topi dearna. Well, is a good poll I mochas le Gaelcholáiste de Kildare. Tá post le haig so tá Conoric faimu mar frívid faoi láthir tá Amanda ar as. So tá mi tusaí ar próséis Earcaíocht an frívidge. Saolig má aon Cormac ar Conor an post, is an sin a chaimid ceann rit do las frívidge, agus an é sin chaimid brethnú ar PC a Haines, agus PC a Dós, agus PC a Trí, agus caiidú iad a dhéanamh scartha óna céil. Ní féidir
Take a minute, near me non mechanic or her team Agus collection. is pint ceart a tón a bhair siú agam caiim but ní léon ó lás for here, you know. Yeah, Pínver. Ceisteireannach an tapí mar a hórlín sé tá morúni ag fágáil. Now, níor hínig morúni suas don chunra leis an Ryan dachas agus bíoch morúni a gobar an seo ceara lá an aine seachtainna. Now, bhí mar chunra an rúni a leathnú amach chuig cuaig lá an aine seachtainna énos a mí man for, but mariaal gohfuil siad fágáil táran an posta ógart. Ní mé treéis go nach le ein stuff, so like just aberlum stuff. But má bhín ein cún van sin fáil mar stocha tá mé géirí an posta ógart inis mar post cuaig lá an aine seachtainna agus a rá agus go gahí siad gold tríd chunran rinne. Yeah, ní léon rá agad an sin ó haimh an rúni nua. Is gá don rúni nua Julas Jack is céim na rinne an sin. An bhfuil rifas chutha agad chuig an aonad is sa roiin atá ag plé le rúnathe, mar dúir mar hiiscinna agus is scoil nua bhunthe scoil atá ag Ferbert. Ba siad ag brathnú an sa láthair na sucr a fearne a bhí an godí seo, agus má tá tú ag ar é sin a ardú ag an am céine ghfuil duine nua le tharcú. Tá mé ceapa gomach an rion ará bhfuil cén bunús atá agat le sin. Na tá a scoil a fás léihí a fóla, ach sula déan tú ag fógart, ceapan gomach se in ná riire ag tastal cumarsáide dhéanamh leis an Ryan le fáil amach, cad é atá siad sásta a cheadú, mar ní féidir leat an post na huaireanta na conílacha ibre a ógart go dtí go dtigann tú cad é a bhóg an rion sásta a cheadú. Ba siad san tá méid ceap ag brathnú ar scoil na nua eile, céir atá acab agus scoil na beaga a rá bhil tá sláthar go sin agat.